Hello everyone, apni khan sob ke ami la notun video te welcome kuri ase. Aji la video toh hoile ami ekta informative video loi kena ahi ase. Etu ki ase koile, ami khan gari rasta bira time te milestone, kilometer la pathor te color alag alag paint kuri kena thake na. To etu ami khan bishi bhag na buje. Etu ki nimite enika alag alag paint kure ami khan na buje na. Etu karne ami etu la video te apni khan ke jankari dibole ase. Etu pra apni khan ke request ase, last tak sai dibi koine. To aji laga topic te kobo laga tu etu charta color nimite ami itya kobole ase, apni khan screen te sai lobi he. Etu charta color, etu ki karne enika paint kure koi kena ami itya details pra koi dibo. Number 1 te yellow, screen te sai lobi che. Ami khan kitia gari rasta bira time te etu laga milestone te color paint kuri kena dikhise. Etu tu hoile ami duijon national highway te birai ase koi kena etu ami khan bujibo lage na. Aro number 2, green na, screen te bi sai lobi he etu la. Kitia gari te hobi, theng pra hobi bira time te kilometer la pathor te enika color paint kuri kena dikhise koile, etu tu hoile apni bujibi state la highway te apni birai ase koine na. Aro number 3 te ahibo black. Screen te ami dikhai dibo etu. Kitia etu laga kilometer pathor te enika paint kuri kena thakibo, etu tu hoile apni district laga rasta na, district highway kobo, tate birai ase na. Aro last number 4, red color, screen te sai lobi he. Kitia gari rasta bira time te etu laga color milestone te likhi kena ase. Etu tu hoile apni ene rural area, backward area la rasta te birai ase koi kena etu bujibo lage. Hoi, color tu hoile kisim kisim ase, hoile bi etu sobse important charta milestone te color thaka etu koi di ase. To ami biswas ase apni khan bi etu video sai kena alop tu knowledge pai ase koina ami biswas ase. To aji la video to hoile imane ses kuribo, ami para tak enika informative video apni khan ke jankari di thakibo. Etu pra ami laga channel bi subscribe kuri kena rakhi dibi, aro video like share kuri dibi de koina apni khan sob ke request kuri ase. To aji karne to iman ase, sob manu ke thank you last tak sai de karne. Bye bye.